Malɛ. Malɛ dɔ̱rä, bia kɛ mal. Bia kɛ mal, cɛ yɛ ner kɛ mal. Nakä yɛ kɛ ciöt Ji̱thɛ. Kä ner yɛ kɛ ciöt Kua̱r Ji̱thɛ. Bia yɛ diaal kɛ ciöt Kua̱r Ji̱thɛ. Canɛ Kuoth a liak kɛɛl. Canɛ pal kɛɛl. Canɛ Kuoth nyuak kɛɛl. Canɛ pa̱a̱r waŋ mɛ nyuak kɛɛl. Thaak liak kä Kuoth, wä ba Kuoth la̱t tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö ci na ba kɛ mal. Cɛ ben kɛ gua̱a̱r ti̱i̱t, cäŋ bä lɔ räth kä nhiam mi yɔt a kua wä la ŋuak ro̱diɛn bɛc. Palnɛ. Ji̱ la bo̱o̱th ɔ, bär bo̱o̱th kɔ rɛy ri̱n ti̱ti̱, bo̱o̱th kɔ rɛy paläda, bo̱o̱th kɔ rɛy mɔŋäda, bo̱o̱th kɔ rɛy kä tin diaal, tin ci ni kɛ dee luäŋ kɛ ŋäc. Kɛ ɣöö ji̱ la nen in te nhiam damɔ, bɛ nhiam bakɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r. Ni kɛ liɛŋdiɛn ni kɛ latdiɛn. Wä nhiam rɛy thukä, kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Gua, ta̱a̱ gua mi dɔ̱ŋ bi cäŋ riaw thi̱n. Kä jɛn gua mi gual nhɔk bä wee cä ci cäŋ cie cɛ lɛp. Jɛn. Ɛn tëëkɛ riet mi go̱o̱r ni wä dee tiɛm rɔ, kiɛ dee tiɛm ram dee riet mi kuɛn kɛ kɛɛl ɔ. Bi yɛn ɛ cuɔp lɛɛr, la pɛth kɛ wä bä tuɔɔk kɛ wä la ŋa̱thɛ ba la wä jek yɔ, thaak ba wä jek jɛ mɔ. Tëë riet mi ca lat Yecu Kritho mëë jɛy, mëë tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋot kenɛ ni jiɛɛn, tëë ruac mi ca lat kä Baibol Luk cio̱k 20. Ca gɔ̱a̱r piny Doctor Luk, ca gɔ̱a̱r piny Mark, ca gɔ̱a̱r piny John, ca gɔ̱a̱r piny Matthew. Ci kɛn diaal gɔ̱a̱r piny riet kɛl mɔ. Kɛ wee ci Kritho lat, kä jɛn gua̱a̱r bi dhil ben. Ŋa̱ jɛ kuɛn kɔn diaal cä rim kuɛn jɛ. Tin wee tiɛm jɛ kɔn kɛɛl. Wee dee kɔn guic jɔɔdɛ kɛɛl. Kɛ wee thaak wal kɛn mɛ, ca nɛy ti ŋuan wee thaak mɛ, thaak tɛth a luaac. Kä car jɛ wee ɛ thaak jɛ dhä luaac bä. Mi dee Kuoth thiec thi̱n kɛ ti dee tɛth kɛ lɔc naath kä dee kɛ lät kä naath. Kuɛ la wee bä riet mɛ kulɛ min tiɛm kɔn mɛth. Kä Baibol Matthew, kä Baibol Luk. Cio̱k 20 kuɛ la riet ɛ bäŋuandiɛn. Tëë ruac cɛ lat thi̱n. Cɛ lar i̱ cɛɛt la̱a̱ni rɛy kakä wal kɛ kui̱ kuaŋ. Cɛ la̱a̱ni rɛy kakä wal kɛ kui̱ kuaŋ. Ruac mɛ latdä jɛ kɛ kui̱ kä ɣöö Yecu cɛ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä cɛ jiɛɛn. Kä cɛ wee bä luny jɔk. Mi kuël te rɛy cɛɛt la̱a̱ni kɛ kui̱ wal kɛ kui̱ kuaŋ mɛ rɛy kakä ni mɛ. Ɛ jɛn gör ɣöö bi kɔn te ŋäc mi tɔt thi̱n kiɛ bi kɔn te cɛɛt mi tɔt thi̱n. Kɛ ɣöö wädɛ kɛnɛ ɣöö tëë kɛɛl kɛ kɔn mi tëëkɛ dääk kiɛ thilɛ jɛ dääk. Mi bɛ luny jɔk kɛ mal kiɛ bɛ luny jɔk kɛ jɛ luaac. Banɛ kulɛ jek kä la̱a̱t wal kä la̱a̱t jiɛc kakä kɛ kui̱ kuaŋ. Cɛ la̱a̱ni rɛy kakä wal kɛ kui̱ kuaŋ. Wa cu Yecu ɛ tok kɛ mi lätdɛ naath cɛɛt ɛmɛ. Ci raan ka wal kɛ kui̱ kuaŋ pith. Kä cuɛ jɛ ba̱ny ji̱ pi̱th ɛ wal. Kä cuɛ wä ro̱o̱l mi dɔ̱diɛn mi bɛ wä jɛny thi̱n. Mëë ci gua̱a̱th ciɛkä wal cop, cuɛ lɛɛtdɛ jäkä ji̱ pi̱thä. Kɛ ɣöö bikɛ jɛ wä ka̱m kui̱dɛ kä dɛy wal. Kä cu ji̱ pi̱thä jɛ duec, kä cukɛ jɛ jakä kä loc jɔk kɛ tet kɛ baaŋ. Kä cuɛ lɛɛtdɔ̱diɛn jäkä kɛ, kä cukɛ jɛ duec bä, kä cukɛ jɛ kueth, kä cukɛ jɛ jakä jiɛn nikɛ tet kɛ baaŋ. Kä cuɛ kɛ jäkä lɛɛt in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ci la̱rä diɔ̱k. Kä cukɛ jɛ moc buɔ̱ɔ̱t, kä cukɛ jɛ yuɔr raar. Kä cukɛ gua̱n kakä wal kɛ kui̱ kuaŋ, kä cukɛ gua̱n kakä wal kɛ kui̱ kuaŋ wee i̱, ɛn bä ŋu ku la̱t? Ɣän bä ku ja̱kni gatdä mɛn gatdä pa̱ny mi nhɔakä. Dɔ̱ŋ bikɛ jɛ luɔ̱th. Kä mëë cikɛ lɛɛt, mëë ci la̱a̱t nɛn a bëë, cukɛ ruac kärɔ̱. Wee kɛ inɛ mɛ jɛn gatdɛ min bi nyin gua̱n guäl. Kuanɛ jɛ näk kɛ ɣöö bi nyin gua̱n cua nyin kɔn. Cukɛ jɛ yuɔr raar rɛy kakä wal kɛ kui̱ kuaŋ, kä cukɛ jɛ näk. Täämɛ, ɛŋu mi bi gua̱n kakä wal kɛ kui̱ kuaŋ ɛ lät kä ji̱ pi̱thä? Bɛ ji̱ pi̱thä te tɔ̱ näk. Kä bɛ kak wal kɛ kui̱ kuaŋ gua̱l nɛy kɔ̱kiɛn. Mëë cikɛ nɔmɔ liŋ cukɛ wee i̱ a jɛ ci tuɔɔk. Kä cuɛ kɛ guic, cuɛ wee i̱, kä ɛŋu lon ɛmɛ jɛ mɔ? Mëë cɛ wee i̱ pɛm ëë ca lo̱k ɛ ta̱a̱ dholi. Ɛ jɛn ci ben ɛ pɛm gɔ̱ŋ tɔt ɛmɔ. Kä ram ɛ bi tɛth wi̱i̱ pa̱a̱m ɛmɔ yɔ bɛ tööl. Kä mi wä pɛm ɛmɔ pɛn wi̱i̱dɛ wi̱i̱ raan bɛ jɛ riac. Kä mëë ci ji̱ gɔ̱rä mɛmɛ kɛnɛ bo̱o̱th palä tin di̱t. Jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci Yecu ruac cätdä nɛmɛ lat kɛ kui̱diɛn, cukɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö dekɛ jɛ kɛp ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, kä duundɛ ɣöö cukɛ dual kɛ naath. Malɛ, malɛ, malɛ Mɛri Buk, malɛ, malɛ mama. Ɛ jɛn ruac ɛmɛ kɛ riet diɔ̱k kä ro̱o̱diɛn te rɛydɛ mɔ, kä kɛn go̱o̱rä rɛydɛ mɔ. Riet in nhiam ɛn go̱o̱rä tëëkɛ ram mi ci kaatdɛ pith. Cɛ jɛ pith kɛ dɛy wal ɛn gua̱n kakä cɛ duundɛ pur, cɛ pur guayɛ pith mɛn ɛ pith cɛ gööl la̱a̱t biɛl ɔ yien cɛ jiɛɛn cɛ wä ro̱l mi nan. Ɛ kɛl ram mi ci wä ro̱l mi nan ɔ a wa wëë wec mi bɛ wä jääny thi̱n. Rɛwdɛ la̱a̱t kakä kɛ ŋa̱a̱ni tin ci duɔ̱r rɛy kakä tin ni ŋuak tin rɛy kakä lɔ bɛc wä dee ka nyinkiɛn. Diɔ̱ɔ̱diɛn a wa mëë ci bo̱o̱th palä jɛ nɛn ɛn ɣöö latdɛ nɛmɛ kɛ kui̱diɛn. Cu kɛn go̱r ɣöö dee kɛn ɛ näk duundɛ ɣöö cu kɛn. Ɛ kɛn diɔ̱k ɛ ti go̱o̱r tɔ̱ ɣöö bä ruac jɔɔdiɛn. Aleluya. Aleluya. Nɛ diɔ̱k ɛ ti kɛn go̱o̱r bä ruac jɔɔdiɛn. Gua̱n kakä wal kɛ kui̱ kɔaŋ cɛ la̱a̱t kɛ cä kɛ ba̱ny kak. Ci la̱a̱t cikɛ jiɛɛn cikɛ kak lɔ guic cɛ ciɛk gɔaa. Ci kɛn cu kɛp la da̱a̱ ka̱a̱diɛn. Gua̱n kakä bä cɛ la rän wa jääny. Mëë cɛ wä jääny ɔ cɛ wä jääny kɛn wi̱cdɛ ruëëc kɛ ɣöö kak cɛ pith i̱di kä kak ɛŋu cɛ la̱th rɛydɛ mɔ. Kɛn wi̱cdɛ ruëëc bä ɣöö kak tëk ni di biɛ lɔ yien kä nɛy ni rɛy kak kɛn wi̱cdɛ ruëëc ɛn ɣöö nɛy rɛy kak ci ɛŋu lɔ la̱t. Ɛn walɛ ci gua̱n kakä jɔɔc ala Jawubɛ. Ci gua̱n kakä mɛmɛ mi lat garan cɛ jɔɔc ala gua̱n. Ci gua̱n jiɛɛn cɛ wä gua̱n mi nan cɛ rɔɔdɛ tɔ̱w thi̱n inyuur cɛ la̱a̱t kɛ cɛ kɛ ja̱k cɛ göök ja̱k. Cɛ kɛ ja̱k ɛ naath cɛ kɛ jiök ɣöö wiaa rɛy kakä wiaa guiɛc tin rɛy kakä. Mi cikɛ gua̱ŋ kiɛ cuŋ kɛn. Bia kɛ wä jiök i̱ riɛc ɛ ro̱o̱dun cuɔ̱ŋ ɛ inɛ cuɔ̱ŋ ɛ inɛ nɛmɛ ɛ duer nɛmɛ ɛ cuɔ̱ŋ nɛmɛ ɛ duer nɛmɛ ɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ka kuay ti gɔw. Ci nɛy tëë ci bi rɛy kakä ci kɛn bi nɛn ɛn ɣöö kɛn nɛy ti ti̱i̱ ŋut dee kɛn lar ci na gɔ̱a̱ŋ kɛn a gɔ̱a̱ŋ. Kuanɛ kɛ duec. Canɛ kɛ duec kä canɛ kɛ näk. Ca göök Kuɔth ka̱n ca kɛ duec ca kɛ näk. Kɛn Kuoth can cɛ göök dɔ̱diɛn nyɔk kɛ jiec ca duec ca näk. Cɛ göök kɔ̱kiɛn nyɔk kɛ jiec cɛ luɔ̱ny ni kä diɔ̱ɔ̱k ca duec ca kɛ näk. Mëë ci gua̱n ɣöö nɛn ɛn ɣöö kɛn nɛy ti te rɛy kakä ti̱i̱ ti näk göök ti. Bäkɛ lɛl i̱di cɛ wa jakä gat dɔ̱ŋ bi lɔcdiɛn wä kua̱cɛ dɔ̱ŋ bi kɛn ɛ päl ca kɔn jakä Yecu Kritho. Ɣöö dee kɔn bi ri̱t kä jiäk kɔn dee kɔn gɔw ci Kritho ben. Cɛ rɔɔdɛ luɔc piny ca nööni kɛ ta̱a̱ naath kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ ka̱m luth. Kɛ ɣöö mɛ lɛl göök la ja̱kɛ dɔ̱ŋ ɣöö ruacni jɔw dɔ̱diɛn mi ca nɛn kɛ rɛydiɛn mi wä ruacni Kritho la jɛ ram ca ja̱kɛ Kuoth. Dɔ̱ŋ bi kɛn ɛ luɔ̱th. Ca ja̱k kɛ jiööth ŋuan ti ca lat ti ca lat ti ca lat ti ca lat kɛ nhiam ca duɔ̱pdɛ pay ca ti ŋuan lat nhiamdɛ. Ɛ kɛn ni jɔɔc. Duundɛ ɣöö ni in tëë lat kɛ kä diaal cua liŋ ni kɛ kɛ rɛy jɔam. Ala wä ni kɛn kɛ wee ca kɛ kɛp kä ca kɛ car. Ɛ jɛn ëë cu Kritho cu ben, cu ben pɛn jɛn tetdä ma̱a̱ny ni kakä. Tetdä ji̱ kakä tet ci ro̱o̱diɛn guir ɣöö kakä mɛ ɛ kua duŋdan pa̱ny. Ɣöö ci kɔn bi lɛl go̱r ɣöö tëë ram bi ben nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ni ca ro̱o̱diɛn ala kɛ ɣöö dee ka̱m ni kɛ luth. Thilɛ Kuoth mi dɔ̱diɛn dee ɣɔw cua ɣɔɔdiɛn. Ee, aleluya, aleluya. Duŋdɛ ɣöö kɛn Kuoth Nhial la ruec wa nhɔk ɛn ɣöö bɛ kak bɛ jɛ pal ma̱a̱c. Kuoth ɛ leny buɔ̱mdi ti diaal kɛn ɛ nhɔk i̱ kak bɛ jɛ pal ma̱a̱c. Kak ɛmɛ ca bi min pal ma̱a̱c nath ɛ min cäŋ kɛl ca bi pal luɔ̱c. Ca bi pal cuëër ciɛ kak ba min pal ji̱ däkä. Ca bi pal puɔ̱ny cätdi ciɛ kak ba min päl ɛ gua̱ndɛ. Kɛn gua̱ndɛ jɛ lar i̱ kak bɛ päl. Ca wä kɛn i̱ diaal i̱ ti̱i̱ mi ci kɛn i̱ kup lo̱k ci kɛn garan näk ci kɛn göök näk ci kɛn i̱ diaal i̱ ca ja̱k kɛ kui̱ Kuɔth. Kɛ kui̱ kak ɛ ɣöö dee kak jakä gua̱a̱ mi ci kɛn kɛ näk ŋu ba la̱tdä mi wä gua̱n kak rɔɔdɛ wä jiɛc kɛ buɔ̱mdä mi di̱i̱t. Bɛ kɛn diaal näk. A wa bɛ kɛn diaal bɛ näk kɛ tin ya̱r kɛ kak duundɛ ɣöö kak puɔ̱nyni ba nyɔk kɛ kɛn i̱ tetdädiɛn ba wä gua̱l nɛy kɔ̱kiɛn. Kak puɔ̱nyni ba ka̱n tetkädiɛn ba wä gua̱l nɛy kɔ̱kiɛn. A wa ni gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn yual kɛn diaal a ci tuɔɔk. A ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö ŋäc kɛnɛ kɛ ti lät kɛn kɛ rɛy kakä. Cikɛ jɔɔc ɛn ɣöö tëëk ram bikɛ ben cuɔl kɛ. Ɛn guɔ̱ɔ̱mɛ mɛn ci kɛn ɛ lar a ci tuɔɔk Yecu kɛ thiec kä dee kulɛ tëë cɛ tuɔɔk di kä ruac ëë ca gɔ̱r dee kulɛ pɛn thi̱n di. Ruac ëë ca gɔ̱r dee kulɛ pɛn thi̱n di. Ɛn ɣöö ca gɔ̱r i̱ bi mi i̱ ɛn pɛm ëë ca lo̱k ɛ ta̱a̱ dholi jɛn ɛn cɛ ben ɛ pɛm di̱t ni jɛn. Dee ruac ɛmɔ kulɛ tuɔɔk di mi dee ruac ɛmɔ kulɛ pɛn thi̱n di mi ci ruac ɛmɔ diaak gua̱a̱dɛ. Ɛ wa cu bo̱o̱th palä jɛ guic cu kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö dee kɛn ɛ kɛp. Duundɛ ɣöö ci thɔk gua̱a̱th cu kɛn wä kɛ wädiɛn. A wa kɛ bo̱o̱th palä kɛ ti lat go̱r kɛ jɛ ti i̱ kɛ ji̱ gɔ̱rä cikɛ rɔ mat. Go̱r kɛn ɣöö dee kɛn ɛ kɛp kä dee kɛn ɛ lɛl di. Kɛ bo̱o̱th palä cikɛ ji̱ ɣɔaa. Cu bo̱o̱th palä jɛ go̱r dee kɛn ɛ kɛp cukɛ rɔ mat kɛ ji̱ gɔ̱rä kɛ ɣöö dee kɛn ɛ kɛp. Ka̱p kɛ garan ɛn ca kulɛ ja̱k. Garan ca ja̱k ɣöö ba ben kɛp ɛ ŋa ɛ bo̱o̱th palä. Kä nɛy den pal kɛnɛ nɛy di pal ti la bo̱o̱th pal ti pal kɛnɛ ŋa pal kɛnɛ Kuoth. Ɛn Kuoth ɛn bi kɛnɛ bi kɛp. Kɛp kɛnɛ wä kɛnɛ näk. Mi ni yɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ liŋ jɛ mɔ rɛy yieekä. Mi ni yɛ liŋ rɛy yieekä. Ca garan ja̱k kɛ kui̱ ji̱ wi̱eny muɔ̱ɔ̱n wä bɛ ja̱k gɔaa. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö cu ji̱ gɔ̱rä kɛnɛ bo̱o̱th palä cukɛ ro̱diɛn mat kɛ ɣöö ɛn kuäärɛ duŋdiɛn cɛ guak kɛ mɛ ji̱ kɛnɛ thi̱n ɔ cu kɛn car ɣöö mɛ dee kɛ leny ɔ dee jɛ näk. A jɛ luɔt kä mëë jakä nööp kɛ jɛ kɛ nhiam ɛn ɣöö ba kɛn dap ɛn ɣöö ba gat dap ɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p rialikä ɛn ɣöö bi ŋut tëëdi. Cua jɛ lat kɛ jiöth ŋuan ɛn ɣöö tëëkɛ ka̱n tëëkɛ mi ba nyɔk ɛ dap kɛ kui̱ nath kɛ ɣöö bɛ na ben jakä wä gɔɔyä. Mëë bäkɛ nööp kɛ nhiam ɛ ɣöö ŋa̱c jɛ rɛy kakä naath thi̱n i̱ di buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Ti kɛn ɛ kɛn gɔ̱a̱ŋ kɛ ɣöö mëë jakä göökä jɛ ɛ ɣöö ba bäkɛ rɛy luaak Kuɔth kä bäkɛ naath bi jiök i̱ cia gɔ̱a̱ŋ. Ɛ walɛ mi ci wee jiök i̱ naath i̱ cia gɔ̱a̱ŋ. Ci kɛn ɛ nhɔk. Mi ci wee jiök i̱ naath i̱ duɔ̱ɔ̱p jɛn ɛ ci kɛn ɛ nhɔk. Kä mɛ dee naath kulɛ te kɛn a gɔ̱a̱ŋ ci Bayböl ɛ lar cu dhöm cu kuël cu raan näk cu gua̱n thiekädu naŋ luɔm gɛ kac kuan cuɔ̱ŋ ŋuan ɛ ti. Ɛ dhieecdiɛn la wee cuɔ mat kɛ Kuoth ɛ dädiɛn. Kɛn dhieecdi ti latkɛ kɛ rɛy luaak Kuɔth. Ca kɛ guɔ̱r ji̱ luaak Kuɔth dee kul te kɛn kɛn gɔ̱a̱ŋ. Cikɛ gɔ̱a̱ŋ duundɛ ɣöö raan ɛ beni. Ram ɛmɛ luny jɔk. Dhieec ti kɛn kɔn kɛ la lät kä ram ɛmɛ luny jɔk gua̱n kakä cɛ ben. Jɛn ɛn cɛ ben piɛm piny mi dee te cɛ tuɔɔk. Dee ruac i̱ ca lat ɛn ɣöö i̱ pɛm i̱ ca lo̱k ɛ ta̱a̱ dholi i̱ cɛ dee te raar. Gör kɛ ɣöö ruac mi bɛ dhil pɛn thi̱n ɛn ɣöö mɛ bɛ pɛn wi̱i̱dɛ mɔ bɛ jɛ dhil riac. Kä ram ɛ bɛ jɛ ram ɛ bɛ riac ɛ bɛ li̱w. Kɛ ɣöö jɛn pɛm ëë ca lo̱k kɛ ta̱a̱ dholi kɛ ta̱a̱ dholi kɛ ŋa̱a̱ni kɛ kɛn ëë ti ti ciɛ bi lar piny gua̱a̱m ɛ ji̱ gɔ̱rä kɛn bo̱o̱th palä cikɛ rɔ mat cu kɛn go̱r bikɛ garan näk. Kɛ ɣöö cikɛ göök moc kɛ rik kä ci kɛn kɛ näk duundɛ ɣöö cu kɛn go̱r bikɛ garan näk. Duundɛ ɣöö cu kulɛ wä dual kɛn kɛ naath kɛn dual kɛn kɛ Kuoth. Cu kɛn go̱r ɣöö bi kɛn lɛ wä göök duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn bi dee näkɛ kä dee moc jɛ riɛk ɛ mɛn mëë ci kɛn ɛ näk. Ŋäc yɛ riet dee ci lɔ tuɔɔk kä ji̱ gɔ̱rä kɛn ɛ bo̱o̱th. Ca bi nɛy tëë lar ɣöö Yecu Kritho cɛ rɔɔdɛ jɛ li̱th ca thokdiɛn kum kɛ yio̱w. Cuakɛ jiök wial la̱tdɛ jɛ naath kɛn rɔɔdɛ jɛ li̱th. Kɛ ɣöö mi wä nɛy ti ti ŋot kɛ mi lat kɛn di̱t ciötdɛ Kuɔth ɛn ɣöö Kritho wee kuäär kä cɛ rɔɔdɛ jɛ li̱th. Bi riɛm wut ɛnɔ bɛ pɛn wi̱i̱da. Malä Meri, malä gɔaa. Bi riɛm wut ɛnɔ mɛ bɛ pɛn wi̱i̱da kɛ ɣöö ci riɛm wut ɛnɔ bɛ pɛn wi̱i̱da. Cua jɛ lä naath cɛ rɔɔdɛ jɛ li̱th. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö nɛ bi kaak bɛ lua̱a̱ duŋdiɛn. Ciɛ dee mi tuɔɔk dee ka Kuɔth ɛ duŋ raan a ka gua̱ndɛ. Ji̱n kuɛ̈ɛ̈ mi go̱r wä bi ji̱n ɛ kuɛ̈ɛ̈ mi ba bi jek ɣä. Ji̱n cuŋni ala kamdu yɛn ɛ Kuoth. Kɛ ɣöö kɛn ti ti puc bikɛ dhil tuɔɔk. Mi ŋeeth jɛ ca göök Kuɔth cakɛ näk kuɛnɛ kä Bayböl kɛɛliw biɛ ji̱ kɛn göök diaal thilɛ göök mi ka näk. Thilɛ göök mi cuɔ moc ni juey cu li̱w ni jɛn kɛ juey kɛ diaal na̱k kɛ nikɛ. Biɛ bi jek jak Yecu diaal kua näk nikɛ. Cakɛ thuk ɛ näk. Ca riɛm Yecu ca bi nyɔk wuth piny kä Bayböl Nyuuth Jɔ̱ɔ̱n cio̱kɛ 14. Biɛ wä jek ɛn ɣöö cɛ lat ɛn ɣöö ba jek kɛ nhiam ba jek kɛ diöödiɛn ja̱k mɛ ro̱ŋ tetdɛ kɛ lia̱a̱n di̱t ni jɛn. Bɛ ben jɛn ɛ jɛn jek kɛ di tetdɛ kɛ lia̱a̱n juak. Min ca tetdɛ ka̱m näk wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw kɔ bɛ jɛ näk. Ɛn jek ɛmɔ a wa wëë na näk kɛ ɣöö di wëë riɛm göökni kɛnɛ riɛm ji̱ cuŋni kɛ riɛm canni. Kɛ riɛm ruaadɛɛl wëë kɛ cɔɔl. Ca them lieth ɛn ba col ti tɔ̱ cak la̱t tetdä jääk kɛ kɛɛl. Kɛ wa them lieth ɛn ba ben col lia̱a̱ mɔ wa jɛn i̱ ca thɛm ram do̱raar. Ruëë yuaar Kuoth i̱ di̱t ni jɛn min ca luäŋ neen. A wa themä mɔ cɛ la tetdɛ, a wa thiakdɛ tetdɛ i̱ ce̱tdɛ kɛ kilogram di 50. Ɛn thiak tetdä ram mi do̱raar mi cop 50. Kä ca la̱th tetdä jääkä kɛl kä wa jɛ ram ro̱ŋ kɛ lia̱a̱n diɔ̱ɔ̱diɛn. Min bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi däk. Bɛ jɛ bi däk kɛ luny gatdä Kuɔth jɔk. Kɛ thaak ɛmɛ mi ca gɔ̱r ɛ gua̱a̱mɛ. Ɛn göör ram mi ci jiɛɛn cɛ wä gua̱a̱m mi nan cɛ kaatdɛ cɛ jɛ la̱th tetdä nath. Ci naath lɔ̱ mac kakä, ci kɛn kaak lɔ̱ mac, go̱o̱r kɛn wä dee kaak cua duŋdiɛn. Kɛn i̱ di ti pua̱nykiɛn, ɛn i̱ di ti pua̱nykiɛn. A wa kɛn i̱ di ba bi luk kɛ juak. Ba kaak ba bi woc tetkädiɛn. Ba bi la̱th tetdä ŋa? Tetdä nɛn in ca ro̱diɛn guiir, ji̱n guiir rɔɔdu. Ji̱n guiir rɔɔdu. Gua̱n kak luny jɔk. Ɛn gua̱n kak ni mɛ mɛn ci jiɛɛn. Cɛ wä gua̱a̱th mi nan cɛ lar wëë gua̱a̱th mi bɛ wä jääny thi̱n. Gua̱a̱th ɛ wëë thi̱n wëë jääny. Wëë jääny kɛ wëë di bi ji̱ kak ro̱diɛn lɔ rialikä. Mi kɛ ji̱ kak di thuɔ̱k kiɛ bikɛ luac ciöör kiɛ ma̱a̱c nath. Ji̱ kak lɔ jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ luac di̱i̱t lɔcni. Ti go̱o̱r wä kɛ tin rɛy kak ci ka biɛl biɛl. Bikɛ cua nyin kɔn. Kä mɛ dee kɛ ku la nyin kɔn gua̱n dɔɔŋ guur tëkɛ. Mëë cɛ rɔɔdɛ ta̱th thara̱a̱ in di̱t kä jɛn tëëkɛ ria̱n nhial bärɔw kä jɛn tëë thuɔ̱r biɛl di ŋuan kä jɛn tëë kampani di̱t di̱t. Ɛn gua̱n dɔɔŋ guur cuɛ ŋot camä kɛ mɛn ci walɛ. Ey. Duundɛ ŋot Kuäär Yecu Kritho tëkɛ. Aleluya. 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 Ŋot Kuäär Yecu tëkɛ. Ram ëë ci rɔɔdɛ duɔl tëë kɔn ŋot ɛ tëkɛ. Kä jɛn tëë cɛ la̱t kɛ mac nath ka thi̱n ŋot kɛ nhiamdɛ tëkɛ. Duundɛ wä ŋot Kuäär Kritho tëkɛ kä puɔ̱nydɛ cɛ tëk. Kɛ kui̱c ɛmɔ la̱a̱t kakä rial rɔɔdun kä. La̱a̱t kakä rial rɔɔdun kä. La̱a̱t kakä rial rɔɔdun kä jak palɛ lät kakä ti lät yɛn kɛ kɛ buɔ̱m puɔ̱nydun. La̱t kɛ kɛ ɣöö bia Kritho bia jek ɛ malɛ gɔaa malɛ malɛ. Ɛ malɛ. La̱t kɛ kɛ ɣöö bi Kritho ba duŋdun kä bi yɛn nɛ Kuɔth Nhial tëk. Kɛ ɣöö ci ciaŋ Kuäär ci cäŋ ɛmɔ yɛ bi mam ɛ kɛn yɛ rɔɔdu rialikä. Ɛn cäŋ ɛmɔ cɛ ben kä wa gua̱n kakä wëë luny jɔk kɛ buɔ̱m duŋ di̱i̱t. Ɛ buɔ̱m duŋ di̱i̱t mi bɛ ti diaal tin ca rɔɔdiɛn rialikä ala wä bum ni kɛn bɛ kɛn diaal bi yɔ̱k kɛ thaak kɛl. Cuanɛ car wi̱c muɔ̱ɔ̱n in täämɛ jɛn bɛ loc gɔɔyä mëë nhiam, bɛ loc gɔɔyä mëë nhiam kɛ nɛy ti tɔt ti ba kɛn tin ba min te rɛy kakä ba jɛ woc te ri nɛn tin ca kak ka̱n kɛ buɔ̱mdiɛn ba la te rɛ̈diɛn. Ba mɛn ca ka̱n tetdä kakä, ba mɛn ca thöp la̱a̱t kakä, ba jɛ nyɔk ken ba la̱t tetdädiɛn. Mëë ci la̱a̱t kakä jɛ lɔ mac kɛ buɔ̱mdiɛn ba woc tetdädiɛn kɛ na̱a̱ŋ nath. Ba ka̱m ŋa̱ni, ba ka̱m nɛy ti tɔt ca rɔ̱diɛn guiir. Nɛy ti ca rɔ̱diɛn guiir ti liɛp kɛ ben kua̱r tëk. Okay. Kä jɛ Luk ciök 21 ni geekädɛ lɛpɛ la pec 1 kärɔadɛ. Cɛ tha̱a̱ŋ rik kɛn ciaŋ jiäkni. Rik kɛn ciaŋ jiäkni ti cikɛ ti bi tuɔɔk. A ŋot gua̱n ŋe. Ci thaak la jiäk kɛ network dee cop. Ɛ jɛn. Rik kɛn ciaŋ jiäkni nɛmɛ. Bɛ ben kɛ thaak ɛn ci ben kɛ guut ɣɔaa kiɛ thaak ɛn ci ben kɛ gua̱n kakä. Cɛ wee nɛ kä bɛth 7 kä cukɛ Yecu thiec i̱ ŋi̱i̱c bi nɔmɔ tuɔɔk inɛy. Nɔmɔ bɛ tuɔɔk inɛy ɛmɛ mɔ mɛ bumbum mɛ ba ben mɛ ba kak ben woc tetdä nɛɛni ti ba bi gua̱l tetdä nɛɛni ti. Bɛ tuɔɔk inɛy kä nyuuth benädɛ ba ŋu ɛn ɣöö ɛn luny gua̱n kak rɛy kakä bëë kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t mi bɛ bi däk ni naath rɛy kakä. Ba kulɛ ŋa̱c i̱di. La kɔn a lar i̱ ka̱n a ŋa̱c i̱ ka̱n a la naath ɛ la guɛl la riet i̱ ca la naath. Ca la naath kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ ci bi wä go̱r kä ŋiɛthu biɛ go̱r kä Baibol. Ci bi wä ca̱a̱n ni jɛ kä dee ŋa̱c i̱di ca lat kä Baibol. Jɛnɛ cikɛ thiecä bi nyuuth benädɛ a ŋu kɛ kɔn di kɔn ŋäni di buɔ̱m buɔ̱m. Ti kän dual kɛ waŋ kua̱ri Kuoth. Ci kɛn i̱ thiec ni kɛ gua̱a̱th ëë ŋot kɛ ruac kɛ jɛ ci kɛn i̱ thiec kɛ tin dee ni lɔ thiec. Ɛŋu banɛ kulɛ wä go̱o̱r raarɔ? Kä banɛ kɛn diaal cu jek ca kɛ gɔ̱a̱r piny. Bi nyuuth benädɛ a ŋu kä banɛ jɛ ŋa̱c i̱di i̱ ci guut ɣɔaa cɛ ben. Cɛ wenɛ. Cɛ wen niɛk rɔɔdun kɛ ɣöö ca yɛ bi buath jɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bi nɛy ti ŋuan bikɛ lɔ̱ ben kɛ ciötdä wä kɛn i̱ ɛ jɛn ɣän. Aleluya. Aleluya. Niɛk rɔɔdun kɛ ɣöö ca yɛ bi lɔ̱ buath jɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö tëkɛ nɛy ti ŋuan bi lɔ̱ ben kɛ ciötdä. Bi kɛn ɛ lar i̱ jɛn ɣän. A wa kɛn nɛy ti tɔ̱ bi ŋu lɛl bikɛ nyuunh ti di̱t bi kɛn kɛ go̱r bi kɛn kɛ nyuɔ̱th naath a cäŋ ni mac dee kɛn ciöl piny nhial bä kɛn nɛy ti tɔ̱. Kɛn nɛy ti ti̱i̱m bi ciɛ nɛn wä kɛc jɛn ɣän cɛ wänɛ cɛ ji̱ kul jiɔk inɛ cu jɛ guic cu liec jɔɔdu kä cu liec wi̱nith ji̱n wër kɛ mi wër kɛ wä nhiam cuŋni nhiamdu. Cu liec gua̱a̱th ci kɛn i̱ cɔl thi̱n cam kiɛ cuec. A wänɛ ji̱n kɛ wä nhiam duundɛ ɣöö kuɔ ŋäth mi cikɛ tuɔɔk nɛy ti jiɔth kiɛ liŋ. Ciötkɛ kui̱ jɔɔc i̱ jɛn ɣän, ciötkɛ kui̱ jɔɔc jɛn ɣän. Kuɔ ŋäth ci gua̱a̱th thia̱k. Cikɛ tuɔɔk nɛ, cikɛ jɔɔc kɛ nɛ dɔ̱k kiɛ kɛn kɛn jɔɔc. Aleluya. Aleluya. Nɛ dee te cikɛ jɔɔc kiɛ kɛn kɛn jɔɔc. Nɛ dee te cikɛ jɔɔc. Tekɛ lua̱ŋ kuɔ cieŋ ni puɔ̱ɔ̱r mɔ dee jiök ilɛp rɔ ɛn mac bee piny. Duundɛ lät kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m bi ca nuɛt kɛ Baibol kɛ mi dɔ̱diɛn. Nɛ dee te tɔ̱ walɛ tekɛ kɛ lua̱ŋ len ti buɔ̱m buɔ̱m di̱t di̱t. Duundɛ ɣöö tuɔɔkɛ ɛn ɣöö nɛ. Tuɔɔk ɛn ɣöö dee nyuuth kɔn ɣöö i̱ ci gua̱a̱th thia̱k. Ca wi̱i̱ cuarɛ wä kɔɔriɛn. Ca kɔn guɔk i̱ cuarɛ wä kɔɔriɛn. Ɛ kɛ lät kɛn nyinkiɛn. Duundɛ ɣöö ŋiɛc jɛ di jɛ tɔ̱tɔ̱ mi ciakä nɛn kɛ tin ca rialikä ɛ gua̱a̱r kɛ ɣöö bia kulɛ ŋi̱i̱c ɣöö ci thaak ben. Thaak ɛ luny kɛ gua̱n kakä jɔk. Min dɔ̱diɛn ca wä nɛ kä riet ɛ bäŋuandiɛn ca wä kä mi wä yɛn thuk ko̱ri liŋ kɛnɛ rual. Cuarɛ dual. Mi cia ko̱ liŋ ci tuɔɔk wanɛ cɛ tuɔɔk wanɔ kɛ rual naath kɛ rual mi di̱i̱t bɛc pua̱nyni kɛ ŋu kɛ ŋu. Ci yiɛn naath ka̱ny ni nhial. Ca wee kua ŋɛ̈n ni jɛ pa̱ny ci thaak ku cop cɛ ku cop ni thuk duelikun. Ti̱ti̱ kɛn diaal kua jɛ ŋɛ̈th ɣöö kɛ kɛn nyin guudä ɣöö tuɔɔk kɛn kɛ ɣöö guud ɣöö cɛ ben. Aleluya. Mi ci ti̱ti̱ kun ɛn tuɔɔk kɛn inɔnɔ. A wa ɛn gua̱th mɔ bɛ i̱ cuɔk i̱ jiök i̱ bi do̱rä lɔ nyieny kɛn do̱rä kɛ kuäärä kɛn kuäärä rolä kɛn rolä. Kɛ ti̱ti̱ kɛn diaal mɛn ɣöö bɛ cop ni kɛ buɔw tekɛ lath piny mi di̱i̱t kä bɛ tekɛ buath di̱i̱t bɛ tekɛ juath gööl. Ti thil duel wal. Ruac mi ci Kuoth ɛ kɔn la̱tdä kɛ 18, kɛ 2018. Cuɛ jiök i̱ mi nɛɛni mɛ ɛn tɛmɛ. Kɛ ɣöö ɛn cä pal mëë pal kɛ ɣöö ɛn pal kɛ yiëë. Mëë cä pal ɛ la rɛy pal ɛ däk kɛ yiëë gɛmɛ kɛ yiëë ti ŋuan. Ɛ wa bi na pal kɛ pal ëë wal. Kɛt kɛ ni jɛ mɛth i̱ cuŋ rɔ, cuŋ rɔ kɛ ji̱th a wa thilɛ yiëë mi lɛt. Mëë cä Kuoth pal kɛ ɣöö ɛn yiëë ci benɛ, ɛ mɛ ɣöö pal na kɛ yiëë. Dee ciɛ mɛ gua̱r jɛ mɔ, ɛ ɣöö ba lɔ̱t ti piny kiɛ ɣöö bɛ gua̱a̱r ɛ ben mi bɛ dhil tuɔɔk jɛ rɛy nath. Duundɛ ɣöö cua jiök i̱ cu Kuoth ɛ loc inɛ nyaadä. Li̱m ni kɛ biɛt kɛnɛ i̱ diaal ti tin gakɛ buɔ̱m yieekä. Ɛn bäkɛ moc kɛ riɛk mi̱thni ti ci kɛn kɛ bi cam. Bäkɛ moc kɛ mi̱th ti ci kɛn kɛ bi cam. Kɛnɛ i̱ lar kɛ jɛ thilɛ buɔ̱m yieekä Kuɔth. Bäkɛ moc kɛ mi̱th ti ci kɛn kɛ bi cam. Biɛ nɛn in duäc in bä duec ni bööth bäkɛ moc ni kɛ mi̱th ti ci kɛn kɛ bi cam cɛ ben tuɔɔk ɛ puc ɛ tɛmɛ. Ɛn ɣöö tëëk mi̱th ti ca bi cam luɔt mi̱thni ti ca bi cam cikɛ ben juath di̱t in a käp di jiök ɛn a cuanɛ mɛ cam, cuanɛ mɛ cam. Ba jiök jiök duel wal cu mi̱th kɛnɛ mɛ, cu mi̱th kɛnɛ mɛ ti̱i̱k juey mɛ. Cua thokdä cu dɛɛŋ ni thi̱n. Cua yuŋ ŋuɔ̱n ni palädä ɛn ci Kuɔth ɛ cial thi̱n mɛni ci walɛ. Mi cɛ puɔth bä rɔɔdä moc thar ji̱ a dɔɔr bä te thi̱n bä Kuɔth ɛ pal. Bɛ di̱t ɛ liak kä bä kuäär ɛ liak. Kä 25, ɛ jɛn bi nyuuth ti thi̱n kä cäŋ kɛ pay kɛnɛ cɛr. Kɛ bɛ tekɛ juath kɛ jal luaac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ bɛ wi̱c dor yic kɛ wä pi̱i̱n baar. Kɛnɛ maŋ kɛ ti̱ti̱ diaal cikɛ tuɔɔk. Ti ciɛ ɣöö go̱o̱r kuäär Kuoth ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ŋui̱. Ciɛ ɣöö go̱o̱r kuäär Kuoth ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ŋui̱. Duundɛ ɣöö go̱o̱rä ni ɣöö nɛ ala tin rɛy kakä tin tɔt tin ca ro̱o̱diɛn guiir. Bɛ kɛ ka̱m tin diaal ɛn gɔw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n walɛ tëë piny liakä Luthiperi. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn walɛ tëë piny liakä Luthiperi la guic ji̱ cäŋ ni mɛn liakä Kuoth. Ti tet cueecdɛ kä Luthiperi tet camdɛ kä Baibol. Kɛ ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi go̱o̱ri ɣöö ba liak ni di̱t Luthiperi ci ma di̱t Kuɔth Nhial i̱ tëk. Ba jɛ däk, ba jɛ däk, ba dhuɔ̱ɔ̱li di ni̱t ba kä ka̱n ba kä thiec kä piny kɛ ɣöö ci Gɛran ben. Jɛn cɛ bi kɛ ɣöö däk kɛ ni jɛ bɛ thɛ kuɛɛ. Bee kɛ ɣöö bɛ tin woc bɛ kä bi woc. Ɛ jɛn kuël liŋ cɛ wee ni jur dɔ̱diɛl in di̱t. Bɛ wi̱i̱ wuɔthkiɛn yic kɛ maŋ baar kɛnɛ wuɔ̱w mi di̱i̱t kɛ lony pi̱i̱t mi di̱i̱t. Ɛn pi̱wdu diaal ti ti wal ti yic kɛn wuɔ̱th naath kɛ wuɔ̱wdiɛn, wuɔ̱w kɛ rɛy bar in di̱t, däk kɛn wi̱i̱, däk kɛn dho̱r, däk kɛn dhuɔ̱ɔ̱l in di̱t, wup kɛn tharayni, lät kɛn in di̱t ga̱a̱c kɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ wa riɛk mi ken mi ti thi̱n wal, kuɔl tuɔɔk kɛ ɣöö di, tuɔɔk kɛ ɣöö yi thaak cop. Ba tin diaal te guäthni ti ga̱a̱c kɛ naath ba kɛ däk. Tin ɛ kɛn bumni kɛn ba kɛ nyuɔ̱th ɣöö ci bumni raan bumni Kuoth. Ci bumni ria̱ŋ bumni Kuoth. Ba tin diaal tin ti la̱t kɛ nyinkiɛn i̱ di̱t ti gɛy naath ba kɛ luɔ̱ny ni piny. Ba kuäär Kuɔth ba ka̱m ŋa, Ba ka̱m can tin yuaŋ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba wä ka̱m nɛy din guic kɛ kɛ nɛy di thil luɔt, nɛy di liaŋ na ro̱o̱diɛn kɛ tëkdiɛn. Ba ka̱n, ba kä ka̱n bi kuäär Kuoth cɛ kɛ bi nä kɛɛl kɛ nɛy di ti. Ti tɔɔdɛ bɛ päl tɔ. Bikɛ lua̱a̱ ti cɛ guiir kä ca ka̱m luth mi di̱t ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ kuäär ɛ cu la thätdädiɛn. Cu ji̱ car guut wa̱a̱ i̱ bɛ kul tuɔɔk ni tha̱a̱ŋ nath guic kɛn pua̱a̱r. A kä mi ŋot pua̱a̱r jɛn ta̱a̱dɛ mëë wal ɔ ka̱n cäŋni i̱ ka̱n ɛ näri. Bi Kuoth kulɛ ɔ pal i̱ cari. Kuɛn ti̱ti̱ mi cikɛ nɛn ci ka̱th mi cop. Ci ka̱th mi cop mini kɛ kuɛn, mini kɛ kuɛn, mini kɛ luɔk lɔɔcdu, mini rɔ moc gua̱a̱th mi tɔt. 1 hour. Mini yɛ ka̱n gua̱a̱du kärɔa mini kuën mini nyin kuäärä Kuɔth nyin ben i̱ guut i̱ wa̱a̱ ti mini kɛ lieny lɔɔcdu. Bi jaa jek i̱ ka̱th kɛnɛ ka̱th, ka̱th kɛnɛ ka̱th. Bikɛ kuɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n walɛ kɛɛliw cɛ nyuur. Kuɛn kɛ kɛth ci na wä kä ka̱th ɛmɛ, ci na wä kä ka̱th ɛmɛ kɛ Baibol kɛɛl dun ɣöö ŋot do̱rä kɛnɛ ni nyuur. Lätdä ni nyin wän wɛɛnä, lätdä ni nyin cueerä. Palä ni Kuoth kɛ di̱t luaac kɛ go̱r ŋɔaani. Ka̱n a ŋa̱c inɔ i̱ jɛn gua̱a̱c i̱ cua jaak cial thi̱n kä ka̱n a ŋa̱c i̱ jɛn i̱ ca gɔ̱rä Baibol. Bi do̱rä kulɛ wä nyuur inɛ. Mi ci raan wä jiɛc rɔ a wä bɛ Kuoth pal bi na nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p Kuɔth kɛ ni̱n tɔt ba wä nɛn cɛ mi dɔ̱diɛn mathin. Ɛ Kuoth Nhial puɔth kɔn ɛn tiɛm ni kɔn wä nɛ ti̱ti̱ kɛ ni̱n juak. Ni̱n juak ti luny kɛ ram ɛmɛ jɔk kuäär ëë ci jiɛɛn mëë ci la̱a̱t kɛ ba̱ny rɛy kakä. Ben jɛn bi ji̱ kakä ben guil. Mi cɛ tetdɛ bi jek ɔ ci tetdɛ gua̱a̱. Bɛ jɛ ka̱n kɛɛl bɛ kuɛ̈rɛ yääc. Ji̱n mi ti̱i̱ kä kuänh nath min luny jɔk. Mi ti̱i̱ kä lat jɔ̱ɔ̱r, ti̱i̱ kä kuaŋ, ti̱i̱ kä cat, ti̱i̱ kä ŋumɛ ti̱i̱ thi̱n min rɔɔd woc thi̱n. Ni̱n ɛ ti̱i̱ kɛ ni̱n cutdä. Kɛ ni̱n waŋä luaac kä Kuoth. Juɛt tin juɛt jɔk. Min kula tɛth kɛ lɔcdɛ bi ka ni̱n gɔwdɛ bi Kuoth do̱r Nuääri nyuɔ̱th. Kɛ ni̱n gɔwdɛ ba jiɛc ni do̱r Nuääri nhial do̱r ɛn ci ca cɛŋ jiɛk ɛ gua̱a̱ bɛɛr. Kɛ ni̱n gɔw kɛ kui̱dan. Duundɛ ɣöö nɛ an latdä ni ɣöö ruacɛ kam guutdä ɣöö kɛnɛ ji̱ wi̱ec muɔ̱ɔ̱n. Ni ɣöö ci kuäär cɛ luny jɔk. Kuäär bëë bɛ dhuɔl i̱ di̱t bɛ kɛ bɛ yɔ̱k, bɛ pi̱w baar ben wal, bɛ tin woc ɛ woc kɛ pi̱w baar, bɛ tin näk kɛ juath bɛ näk kɛ juath, bɛ tin näk kɛ ko̱r bɛ näk kɛ ko̱r, bɛ tin näk kɛ buɔth bɛ näk kɛ buɔth. Kɛ wakɛ juath i̱ di̱t i̱ thok wal. Ji̱n ku teni kui̱ Kuɔth kɛ ɣöö dee ji̱ gaŋ kɛ ti diaal ɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö mɛ bi ken kä baarɔ bɛ bi cuɔp lɛɛr kɛ mut. Mɛ bi wä ken ko̱rɔ bɛ cuɔp lɛɛr duëël kɛ juey. Mɛ bi ken duëël bɛ näk kɛ buɔth. Mɛ bi ken kä buɔth bɛ näk kɛ ley. Dɔ̱ŋ dee ley cam kɛ ti diaal ti ci ku rɔɔdɛ jiɛc kɛ kɛ kapɛ ko̱r kɛ kɛ kapɛ mut kɛ kɛ. Kapɛ kɛ ŋa̱a̱n kapɛ jɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn buɔ̱m ëë wëë go̱r. Mëë min cɛ lat ɛn ɣöö ci kuäär wä gua̱a̱th mi nanɛ kä bɛ wä jɛɛn jɛn wëë rim ni rɔɔdɛ kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t. Wä bi ben kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t mi bɛ ben näk ni nɛy tin rɛy kakä. Ji̱n cu rɔɔdu jakä te kui̱ ji̱ kakä te ni kui̱ nɛn te piny ji̱ kakä. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kak ben woc kä dee la̱t tetdädu. Wä nyin liakä yunh kɛ jɔk ɛmɛɛth. Mini nyin liakä du kuäŋ gekä duëël mini te rɛy duëël. Ala ram mi ci rɔɔdɛ guiir. Mini nyin liakä kuäŋ thok duëël raar mini wä duëël ala ram mi ci rɔɔdɛ guiir. Wä duëël kɛ Kuäär Yecu. Kɛ ɣöö ji̱n ciek ŋäci jɛ ɛn ɣöö mi ta̱a̱ kɛ ja̱l bä duel a bɛ rialikä gua̱a̱ bɛ yiëc. Bɛ moc kɛ sandal bä yiëŋ yiëŋ gaan diaal kɛ tin diaal in bieni rua̱a̱ gaan bä kɛ ka̱n bä kɛ la̱th piny köl. Bä bieni gɔɔ bä ka̱m raar bä kɛ pa̱a̱ wi̱i̱ al gakä bä duel a pa̱a̱ bä gua̱a̱k ɣöö ja̱l a bɛ cam mi jiääk mi nɛn. A Kuäär Yecu cu duelu ci jiäku diaal cikɛ woc. Ce̱tkɛ mi la duelu a tuny kɛ sandal kɛ ɣöö bä wä luny raar duelu a ci duelu gua̱a̱ a liakä ni ji̱. A Kuäär Yecu a liak gɔɔydu mɛn i̱ cäŋ kɛɛl. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Ta̱a̱nɛ kɛ mal.